Ɛeddiɣ iḍelli ɣer la Maison de la Culture, ruḥeɣ ɣer dinna, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, icebba-yi-d Rebbi, mačči d yennayer, d tameɣra, tulawin tis snat. Tulawin, ḥala tulawin, llan kra n yergazen, icebba-yi-d Rebbi, yiwen gar-asen lliɣ dinna. Ama nelsa kan tiqendyar akk tmeḥrin, timḥrem. Ama nelsa, bac ad nɛeddi ur d-nettbin ara, axaṭer ala tulawin, neɣ ahat llan yergazen dinna, rsan tiqendyar, ffren iman-nsen, tellement teɣreq la grande salle, teɣreq, teɣreq s tulawin. Ayɣer diɣenni? Axaṭer d timzizzelt n ccna n tulawin, uraren lxalat, tura c'est à la mode, aṭas n tudrin i ixedmen les troupes, umbeɛd les troupes-nni ssinvintin-tent-id, ttruḥunt, ttikkint-d di les activités culturelles i tmura n Lezzayer, enfin, i tmurt n Lezzayer, i tamiwin yemxalafen n tmurt n Lezzayer, aṭas tulawin cennunt, urar lxalat, c'est à la mode. Tura, les artistes ttwarebban, nnan akk di Fransa. Tura, d urar lxalat, vraiment, aṭas i t-yettabaɛen, u nutenti diɣenni ḥemmlent ad xedment l'ambiance. Walaɣ une vidéo texdem-itt-id la direction de la culture di la page-ines, iban-d belli les concurrentes tturarent i la scène, tiyiḍ deg winat anda qqiment, ula d nutenti skrent-d ḥis dinna, cnant, lmuhim, kksent lxiq. Voilà. Ad d-iniɣ stufant akka am nekkini, stufant, iɛin Rebbi, d timɣarin, d tulawin, d timeẓyanin, lmuhim, teččur la salle diɣen, ur tettafeḍ ara amkan anda ara teqqimeḍ. Yennayer useggas-akini, c'est la deuxième journée de la femme. Xuṣṣent cwiya, akkagi, xuṣṣen yergazen bac ad cnun, bac ad uqmen, ur neẓra ara ayɣer akkagi. Est-ce que les conditions ur tufiɣ ara fell-asen, neɣ ur ten-id-ɛerḍen ara, ur ẓriɣ ara. Lmuhim, akkagi, tura,